Azul fell-awen, vidéo-agi ad wen-d-xedmeɣ taɣect n Ḥasan Ḥaras i d-yeqqar fiḥel ad nexẓer fiḥel. Donc, agiṭar-nwen à la mode, naf akk la standard. I tura ad nwali amek ad naf amek i tt-yekkat. Donc, ad lansiɣ taɣect, ad ssiɣ, je vais essayer de m'accrocher au mieux. Après, ad nwali amek ara nexdem. Voilà, dagi ufiɣ-d les notes-nni. C'est assez délicat dagi. Donc, amek ara nexdem, on va essayer, ad nsers akapu dagi. Hop là, troisième case. Tura dagina, teffeɣ teshel. Bon, c'est pas évident. Donc, le mieux, ma ttabɛem taɣect, ilaq ad tesxedmem les écouteurs, yiwen umeẓẓuɣ, ameẓẓuɣ nniḍen yettabaɛen. Donc, ma tettabaɛ akkagi, j'ai du mal ad sleɣ s wayen, ad sleɣ i la guitare, c'est pas évident, et en plus, ur ttmaîtrisiɣ ara taɣect-agi mliḥ. Donc, tura, mta dagi, je me suis accroché. Ufiɣ-d belli dagi i tt-id-ixeddem. Donc, netta, normalement, cukkeɣ mačči akka i ixeddem, cukkeɣ netta d aserreḥ i s-yettserriḥ i la guitare s deux cases, après ad tt-id-iwin deg ẓelxiḍ akessar. Donc, nekkni ad s-nanef ad tt-id-nexdem akkagina, après ad nwali, ad wen-d-sekneɣ les notes, après c'est à vous de la perfectionner. Donc, tdemmarit dans le vide, wagi dans le vide. Quatrième dans le vide. Ma dagi tengiz dderja-s dagi, lazim fiḥel ad nexẓer fiḥel. Ad teqleb dagi. Zɛud. Ad yuɣal ar din. Pardon. Donc, dagi as-d-ixdem. Direct ad tt-negzem ar wagufa. Voilà, texdem ara mliḥ s les détails, ur ttmaîtrisiɣ ara mliḥ taɣect-agi. Ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-ɛawdeɣ s ttawil, s ttawil. tecṭem d normal. Acku wen-d-iniɣ tzemrem ad t-id-tebɛem, ma ur sen-tserrḥem ara i lexyuḍ sdukes. Tafsi la tafsa, tṣubba s yiwen lxiḍ. Voilà, a wladi, tesɛam akk les notes i wen-ilaqen, tura c'est à vous de jouer. Dagi ssineɣ ad yesɛu wladi, saḥitu.